serca nasze przenikajcie. Słońce gwiazdy odmywają, żalobą się pokrywają, żalobą się pokrywają. Twarde kraju, z grobu umarli powstają, z grobu umarli powstają. Żal przejmuje bez wymowy, żal przejmuje bez wymowy. Grzechów moich, obmyj duszę z grzechów moich. Przy pomocy łaski Bożej przystępujemy do rozważania męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ofiarować je będziemy Ojcu Niebieskiemu na cześć i chwalę Jego boskiego majestatu, pokornie Mu dziękując za wielką i niepojętą miłość ku rodzajowi ludzkiemu, iż raczył zesłać Syna swojego, aby za nas wycierpiał okrutne męki i śmierć podjął krzyżową. To rozmyślanie ofiarujemy również ku czci Najświętszej Maryi Panny, Matki Bolesnej oraz ku uczczeniu świętych pańskich, którzy wyróżniali się nabożeństwem ku męce Chrystusowej. W drugiej części rozmyślania męki pańskiej będziemy rozważali, co Pan Jezus wycierpiał od niesłusznego przed sądem oskarżenia, aż do okrutnego cierpienia cierniem ukoronowania. Te zaś rany zniewagi i zelżywości temuż Jezusowi cierpiącemu ofiarujemy, prosząc Go o pomyślność dla Ojczyzny naszej, o pokój i zgodę dla wszystkich narodów, a dla siebie o odpuszczenie grzechów, oddalenie klęsk i nieszczęść doczesnych, a szczególnie zarazy, głodu, ognia i wojny. Przypatrz się duszo, jak Cię Bóg miluje, jako dla Ciebie sobie nie folguje. Przecież Go bardziej niż katowska dręczy, złość Twoja męczy. Amen.
sobie srodze biczują. Pójdźmyż grzesznicy, oto nam gotują. Ze krwi Jezusa dla serca ochłody, zdrój żywej wody. Jezu, od pospólstwa niewinnie, jako łotr godzien śmierci obwołany. Jezu mój kochany, przysięgą od Piotra, po trzykroć z wielkiej bojaźni zaprzany. Jezu mój kochany, Heroda i dworza, królu niebieski ze lżywie wyśmiany. Jezu mój kochany, innego słupa, niemiłosiernie biczmi wysmagany. Jezu mój kochany, po głowie bity, królu boleści przez lud wyszycany. Jezu mój kochany, bądź pozdrowiony, bądź pochwalony.
syna swego, ostrym cierniem zranionego, podzielże ze mną mękę, podzielże ze mną mękę. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej,
abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.